Ilulissat Nuullu mittarfissuanngussappata Kangerlussuup Narsarsuullu mittarfissuujunnaarlutik heliportinngortinneqarnissaat eqqartorneqaleruttorput. Tamatumalu siunnerfigineqarnera Kangerlussuarmi namminersortunut sunniuteqalereerpoq. Soorlu ataaseq matunni matussamaassooq matulereerpoq. Taava marluk matulerput. Sulisartut ulluanni Qanoruumiit nutaarsiat assiginerput aallartippoq. Sulisartullu ulluannut tunngatillugu soorunami aamma ilanngutassiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnerisigut Qaqortumilu nutaamik mittarfiliortoqarneratigut milliard koruuninik sipaaruteqarfiusussatut misissueqqissaarnermi inerniliunneqartoq sapaatip akunnerata siuliani saqqummiupparput. Mittarfiliortiternerillu naammassineqarpata tamanna inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut ajunngitsuusasoq misissueqqissaarnerit immikkoortuisa aappaani Deloittep suliarisaani erserpoq. Misissueqqissaarnermi inerniliunneqartoq naapertorlugu mittarfiit maanna atuuttut ukiuni 25-ni tulliuttuni ingerlanneqarnerat iluarsartuunneqarnerallu inuiaqatigiinnut 1 milliard koruunit sinnerlugit akeqassapput. Ilulissanili Nuummilu mittarfiit tallineqassappata Qaqortumilu mittarfiliortoqassappat ukiuni 25-ni tulliuttuni inuiaqatigiinnut 280 million koruuninik isertitsissutaassapput. Tamanna isumaqarpoq mittarfiliortiternerup malitsigisaanit 1,3 milliard koruuninik akikinnerussasoq. Taamaattoqassappat Kangerlussuaq Narsarsuarlu helikopterinut mittarfinngortinneqassapput. Taakkulu iluarsartuunerinut ingerlatsinermullu aningaasartuutit sipaarneqassallutik. Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfiit heliportinngortinneqarnissaanik aalajangertoqanngikkaluartoq nunaqarfimmiunut eqqarsaaterpassuarnik pilersitsivoq. Politikkikkullu aalajangernissap tungaanut Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu innuttaasunut nalorninermik pilersitsivoq. Taamanili pisut ingerlalermatali nipaatimik ikiliartorusaarneq malunnarpoq, aamma suliffeqarfigilaatigut malugineqareerput, soorlu pilersuisoqarfikkut, hotelleqarnikkut allatullu ingerlaneq, tassani piffissaq sivisujaaq maannakkut ingerlarialernerani taanna malugiartorparput, siunniussaqannginnerup iluamik tigussaasumik sunniutigiartorai kiaatumi niuerukkiartuaalaarneq. Kangerlussuarmittaaq taama misigisimapput. Eqqarsaaterpassuit kaaverusaarput soorunami. Suliffeqarfinnguillu assigiinngitsut namminersortut inerisaanissaminnut nalornisitsisut. Soorlu ataaseq matunni matussamaassooq matulereerpoq. Taava marluk matulerput, tassa ajoraluartumik. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat Narsarsuup siunissaa pillugu nunaqarfimmi aqutsisut nunaqarfitsik piujuaannarnissaa anguniarlugu 2014-imili Narsarsuarmi inuussutissarsiutaasinnaasunik siunnersuutinik Kommune Kujallermut apuussisarsimagaluarput. Suliniutaagalugu ingerlaqqissimanngimmata. Maannamullu aamma 2017 naalersoq decembarimi isumasioqatigeeqqinnermi suleqatigiissumik pilersitseriarnerup kingorna suli maannamut aamma tigussaasumik tusaaqannginnerput imaluunniit ingerlaqqinniarteqannginnera tassani assut tapersersorneqanngitsutut aamma misigisimavunga. Kangerlussuarmili kommunimit tapersersorneqarluartutut misigisimapput. Qeqqata Kommuniat mittarfeqarfiunera ingerlaannarnissaa kissaatigisorujussuuaa. Taamaammat misigisimanarpunga tapersersorluarneqarluta aamma piujuaannarnissaa. Kangerlussuarmili neriuuteqarput mittarfillu heliportinngortinnissaa nunaqqataasunit amerlasuunit ilimagineqanngilaq. Amerlasoorpassuussuugut immaqa oqarsinnaavunga heliportinngornissaa ilimaginngilarput. Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisut nunaqarfiup piujuaannarnissaa pillugu suliniutigisartik Kommune Kujallermi tapersersorneqanngippalaartutut misigisimavaat. Tamannali Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaanit paasiuminaatinneqarpoq. Ersarissorujussuarmik oqaatigiuarsimavarput tassa Narsarsuup ingerlaannarnissaa aammalu nunaqarfittut piujuaannarnissaa taanna uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit aalajangiisimagipput. Aammalu tamanna peqqiarlugu ukioq februaarip aallartilaarnerani Narsarsuarmi isumasioqatigiinnermik ingerlatsivugut. Tassanilu aamma nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortat aammalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat arlalipparparujussuit peqataaffigisaannik aammalu soqutigisaqartut Narsarsuarmi attuumassutillit tamarmik qaaqqusaatut peqataaffigisaannik ingerlatsivugut. Angut 21-nik ukiulik Ilulissani siorna aggustimi toqutsisimanini pillugu ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Politiit siorna aggustip ulluisa 19-ianni najugaqarfimmut aggersarneqarput. Najugaqarfimmut apuummata angut 17-inik ukiulik niaqqumigut savimmik kapineqarsimasoq naammattoorpaat. Taanna inuunerminik ulorianartoq siormat Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuanut aallarunneqarpoq. Savimmillu kapineqarsimanermi kingorna toqqutigaa. 21-nik ukiulik savimmik kapineqarnerata kingorna tigusarineqarpoq. Qaasuitsullu Eqqartuussiviani inatsit tunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqarluni. Angut 21-nik ukiulik Qaasuitsup Eqqartuussiviani sapaatip akunnerani kingullermi eqqartuunneqarnermini ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Saniatigullu aamma toqutaasup anaanaanut taarsiisussatut 100.000 koruuninik akiliisussanngortinneqarluni eqqartuunneqarluni. DTU, Transportation Infrastructure Engineering in Coal Regionsimik taallugu Sisimiuni maajip aallaqqaataanit pingajuanut ataatsimeersuartitsilerpat nunatsinni Issittullu sinnerani attaveqarneq immikkut sammineqassaaq. Imaatigut silaannakkullu assartuussinissamut periarfissat pitsaasuunissaat Issittumi inuiaqatigiinnut minnerunngitsumillu nunatsinnut pingaaruteqartupilussuuvoq. Taamaammat ilisimatusarnikkut tunngavilimmik aaqqiissutaasut atorlugit Issittumi attaveqarnerup ingerlalluartup ineriartortinnissaanut pilersaarusiorneqarnissaannullu qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu DTU immikkut sammisaqartitsiniarpoq. Nunap qeriuaannartup nunatsinni nutaanik mittarfiliortiternermut pioreersullu aserfatsaaliorneqarnerinut qanoq sunniuteqarnera ilaatigut oqaluuserineqassaaq. Sulisartut suliffimminnik paarsilluarnerulernissaanik aqqutissiuusinissaq nunatsinnilu suliffissaaleqisoqaraluartoq sulisartunit nunanit allaneersunik tikisitsinani suliffissaaleqisut sulinermut piukkussarneqarnissaat. Tassa tamakkuupput Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulersuisut ullumikkut sulisartut ulluanni anguniagassatut pingaartitaasa ilaat. Aajukpiareerpakka imaatsigasi. Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni sinniisumi siulersuisut ullumi sulisartut ulluanni kaffillarnissaminnut piareersalequttorput. Sulisartut ulluat pingaartinneqarpoq. Sulisartunut pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja. Sulisartut anguniartariaqagaannik eqqartuipput. Tassa uanga pingaarnerpaasuusoq sulisartut suliffimminnik paarinnilluarnissaat. Anton Josiassen 1980-ikkunnili sulisartut peqatigiiffianni ilaasortanngorsimasoq ima tunngavilersuivoq. Aatsaammi suliffaarilluaraanni soraarsinnaanermut kinguneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni sulisinnaasut amerlanersaasa sulilersinneqarnissaat Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasup anguniagassatut pingaarnerpaasoraa. Isumaqarpunga anguniagassat pingaarnerpaartarigaa nunatsinni maani sulisinnaasut amerlanerit sulilersinneqarnissaat avataaninngaanniit suliartortitat tikeraannginnerini sulisinnaanngorsarnissaq taanna isumaqarpunga kattuffiillu peqatigiiffiillu pingaarneritillugu suliarisariaqarpara. Sulisinnaasut amerlanerit sulilinngippata sulisartut tikisinneqartartut amerliartuinnassangatinneqarput. Tassa siunissaq ungasinnerusoq qiviassagaanni maannakkut tikisittakkat amerliartorput, ingammik assipajaagut taakku amerliartorput. Taamaammat isumaqarpunga Taakku amerlasinnginneranni uagut aamma inuttut, inuusuttut allat sulisinnaasut kivinniarneranni suleqataanerusariaqartugut. Suliffissaaleqisut suliffeqarfinni sulisussaaleqiffiusuni sulilernissamut piukkunnarsarneqarnerisigut suliffissaaleqisut sulilersinnaasorineqarput. Suliffissaaleqisut pikkorissarneqarneranni meeqqerivinni qanoruna suleriuseqartoqartoq taavalu aamma assersuutigalugu utoqqarnit aamma sunaakkua sulinermut naapitassaasi taakkua suliffissaaleqisunut pikkorissaanermut isumaqarpunga aamma qaqinneqartariaqartut. Tamakkualu anguneqassappata nunatsinni sulisartuuneq akilersinnaanerusoq aqqutissiuunneqartariaqarsorineqarpoq. Isumaqarpunga aamma ikiorsiisarnermut inatsit qimerlooqqinneqartariaqartartoq imatut paasillugu, ullumikkut sulisartuuneq akilersinnaasariaqarpoq. Kommunimut oqartarnerat, kommunimut aalajangiinnartarneq taanna akilersinnaannginnerusariaqarpoq. SIK-mi siulittaasoq Jess G. Berthelsen sulisartut Nuummi katerisimaaleruttornerani ualimut naappipparput. Sulisartut ullutsinni suut unammilligassarinerpaaneraat aperaarput imalu akivoq. Ataasiakkaat eqqaapallassagukkit taava oqaatigisinnaavara tassa soorunami ulluinnarni inuussutigisinnaasat, inunnut akiliutit naammattut taakkuupput sulisartut ulluinnarni pingaartitaat annertunerpaat. Kisianni taava silinnerusumik imaluunniit annertunerusumik oqaatigissagukku maannakkut sulisartutut ajornartorsiutiginerpaarpaajuarput. Sumiiffiit ilaanni suliffissaaleqinerujussuaq. Sumiiffiillu ilaanni aamma inissaaleqinerujorujussuaq. Taannalu assorujorujussuaq ilaasortatsinnut erloqinarpoq. Isumaqarpungalu tamakkerlugu taanna ataqatigiissumik aaqqiivigineqartariaqalersoq. Qanoq iliornikkut aaqqiivigineqarsinnaava? Tassa allatut allaqquneqarsinnaanngilaq politikkikkut qinikkagut. Inatsisartuni ilaasortat ukiunut 30-nut qiviartariaqalerput. Oqartariaqalerput ukiuni 30 qaangiuppata nunarput imatut isikkoqartinniarparput. Taamaanngippat sumiiffiit ilaanni suliffissaaleqineq annertusiartuinnassaaq, sumiiffiit ilaanni inissaaleqineq ilaasortatsinnut taanna naalluinnarnerpaaq, taava aamma annertusiartuinnassaaq. Uani Qaqortumi immikkoortortaqarfimmi ilaatigut oqaatigivaat avataaninngaanniit suliartortartut, sulisartut immaqa suliffissaraluit imatut tiguartarat. Taanna ajornartorsiut eqqaaneqartarpoq, kisianni massakkut taassumunnga tunngatillugu qanoq ilissi iliuuseqarsinnaassusi? Tassa ajoraluartumik ilaatigut ilaasortagut aalisakkeruinni sulisut assorujussuaq pissunneqartarput, taakkulu peqqutigalugu tassa ajornartorsiuteqartut aalisakkat suliarinissaannut. Kisianni eqqaamasariaqarparput aalisakkerivigut aalaakkaanngilluinnaqqissaartunik ukiorpassuit ingerlasimapput. Sulisartut angerlartinneqaqattaartarput. Suliartoruni oqarfigineqassaaq angerlarniaritsi, imaassinnaavoq ukiup affaa qaangiuppata suliartoqqit. Taamaammat aamma aalisakkeruinni sulineq kajumerineqarsimanngilaq sivisuumik, massakkullu ulluni kingullerni aalaakkaaleqaluttuinnartumik suliffeqarfik taanna ingerlalerpoq, neriuutigaaralu tamatuma kingunerisaanik aamma suliffeqarfik aalisakkeriviit taakkua kajumigineqarnerulissasut. Taakkuuppummi tamatsinnik napatitsisuusut. Aammalu taakkua isumaga naapertorlugu imaattariaqaraluarput pitsaanerpaamik ullumikkut aningaasarsiaqartussat. Jess G. Berthelsen, qujanaq ulloq atorluarisi. Uattaaq qujavunga. Sulisartut ulluattaaq naalakkersuisunngortitsiniarnernut malunnaataavoq. Tassami sulisartut ulluat peqqutigalugu naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniarnerit kinguartinneqarput. Sermitsiaq AG taama allappoq. Siumup partiinik assigiinngitsunik ataatsimeeqateqarnissaralugi ullumimut pilersaarutaasut taamaatiinnarneqarput aqagulu aatsaat ataatsimiittoqaqqissalluni. Korea Kujalliup Korea Avannarliullu akerleriinneranni killeqarfimmi højttalerit isummanik siaruarterinnernut isumaqatigiissarsiornermullu ukiorpassuanngortuni atorneqartut maanna Korea Kujallermi piiarneqartut ukunani assini takusinnaavasi. Korea Kujalliup højttalerit nutaarsiassinik assigiinngitsunik aallakaatitsinermut atortarpaat, soorlu aamma nipilersukkat Korea Kujallermi nuannarineqarnerpaat aallakaatinneqartartut. Korea Avannarlermilu aqutsisut isornartorsiorneqarnerannut aamma atorneqartarlutik. Illuatungaani Korea Avannarlermi Kujallermi aqutsisut isornartorsiornerini højttalerit atorneqartarput. Korea Avannarlermilu aqutsisunik nersorinninniarnermut aamma atorneqartarlutik. Nunat taakku marluk naalakkersuinikkut siuttuisa tallimanngormat ataatsimeereersullu højttalerit piiarneqarnissaat Korea Avannarliup siuttuata Kim Jong-unip neriorsuutigaa. Højttalerillu piiarnerat Koreami nunat akornanni pissutsit pitsaaneruleriartornerannut takussutissaasoq nutaarsiassaqartitsiviit allapput. Syriami naalakkersuisut sakkutuui aamma Islamisk Statimeersut Syriami illoqarfiit pingaarnersaanni Damaskusimi tallimanngormat arfininngormallu akersuupput. Inuillu arlallit toqusut Syriami naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivianit ilisimatitsissutigineqartoq AP allappoq. Damaskus tamakkiisumik oqartussaaffigilerusullugu Syriami naalagaaffiup sakkutuuisa Islamisk Statimeersut sorsuppaat. Sulisartut ulluat Indonesiami pingaartinneqarluni malunnartinneqartarpoq. Sulisartut 10.000-it missaanniittut præsidentip illorsuaata eqqaani akerliussutsimik ullumi takutitsipput. Uanilu allagartami ilaatigut allaqqavoq inussiaataanngilagut akunnerit arfineq-pingasut sulisartaa. Selamat Hari Buruh Internasional. Mari. Nunarsuaq tamakkerlugu sulisartunut ulloritsinneqartumi ullorsiorluarisi. Sulisartut ilaquttaannullu atugassarititaasut pitsanngorsaaffiginiarnissaannut sulissuteqarnerput ingerlateqqinniartigu. Akissarsiat qaffanneqarnissaat atugassarititaasullu pitsanngorsaaffigineqarnissaat sulisartut naalakkersuisunut piumasaraat. Nunanillu allanit Indonesiamut suliartortartut killilerneqarnissaat akerliussutsimik takutitsisut ilaasa aamma piumasaraat. Isumaqaramik nunaqavissut suliffissaat tigooraraat. Arnat angutillu nunatsinni assamik arsarnermi ukioq manna pissartanngorniunnerat ullumi nalunaaqutaq ataatsip qeqqa aallartippoq. Nuummi Inussivimmi sapaatiuppat tungaanut pissartanngorniuttoqassaaq. Grønlandsbankenip 2018-2019-imi pissartanngorniunnernut aningaasaliisunngorneratigut pissartanngorniunnerit pisortatigoortumik taaguuserneqarput Grønlandsbanken GM 2018. Pissartanngorniunnerit KNR2-kkut aallakaatinneqartassapput. Unamminissanullu pilersaarutit assamik arsartartut kattuffiata nittartagaani ghf.gl-imi takusarneqarsinnaasallutik. Assamik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Grønlandsbanken GM 2018 Pan Amimut, Pan Am 2018-imut aamma Inussivimmi juunip qaammataani ingerlanneqartussamut piareersaataasussatut pilersaarusiugaavoq. Tamakkuupput sulisartut ulluanni takutissinnaasagut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.